Bueno, muy buenos días, ¿cómo le va, mis amigos? Hoy es jueves y hoy es día de paro. Y a mí me toca ir a hacer un trámite al microcentro. Así que bueno, vamos a ver con qué nos vamos a encontrar a lo largo del camino. Sé que la autopista panamericana por la cual estoy circulando ahora estuvo cortada durante la mañana, pero ahora parece que se liberó. Así que bueno, me animé a andar en la moto. Así que bueno, vamos a ver, el microcentro seguramente se ponga medio picante. Creo que a las 2 de la tarde estaba planificada la marcha ahí cerca del Congreso. Está todo medio caliente con el tema de la reforma laboral. Así que bueno, esperemos no encontrarnos con ningún quilombito ni manifestantes agresivos en el trayecto hasta el destino. Vamos a hacer una parada técnica para cargar combustible y por lo que veo no va a ser posible en esta estación. Uy, yo no sé si estoy tan sobrado de nafta. Así que bueno, esperemos que no se nos complique con el tema del combustible, ¿no? Que estén todas cerradas las estaciones. Esta está cerrada. Se adhirieron al paro, parece. Así que bueno. Seguimos de largo. Bueno, tranca ella, se echó una siestita ahí en el cantero. Y bueno, como les comentaba, muchachos, el día no solamente está complicado por el tema del paro que tenemos hoy, sino también porque no sé si llegarán a ver, el cielo está nubladito, me cayeron un par de gotitas. Prevenido me traje el equipo de lluvia, que espero no tener que utilizarlo. Bueno, vamos que vamos, a Capital. Mucho no me copa ir a Capital, pero bueno, hoy toca. Y bueno, y ya con la moto es mucho más ágil que ir con el auto, es otra cosa. Así que bueno, una de las decisiones de estar yendo en moto es esa. Bueno, la verdad que un lujo. No agarré nada de tráfico, nada raro, nada cortado, ninguna goma quemada sobre la Panamericana. Por suerte, ni vi presencia de gendarmería ni policía. Creo que ya se fueron todos para el lado del centro. Estaban yendo todos para el lado de Plaza de Mayo. Así que con la Panamericana, un 10, no hubo problemas. Ahora vamos a ver, voy a agarrar la autopista Lugones y de ahí me mando para el microcentro. Ahora el tema que sí me preocupa, pasé ya por 2 estaciones de servicios más y cerradas. Y creo que a mí no me alcanza el combustible para ir al microcentro y volverme a mi casa a Benavides. Así que bueno, hay que ver de qué nos disfrazamos ahí. Habrá que ir parando en todas las estaciones y alguna que no se haya adherido. No sé, creo que YPF y Shell se habían adherido. Action, vamos a ver. Por lo pronto seguimos camino. La lluvia me está aguantando. Toquemos madera, pero por ahora se la viene aguantando. Esperemos que no llueva, no tengo ganas de ponerme todo el equipo, el traje de lluvia y todo, es una paja. Y bueno, seguimos. Bueno, acá vamos a pasar por el Gallinero. Y bueno, y siguen las obras acá del puente, tremenda obra que se están mandando. No sé cómo va a ser bien, qué va a comunicar con qué, pero bueno, ahí está la obra. Están metiendo pata. Y bueno, allá lo tenemos, al más monumental estadio de River Plate. Hermoso estadio, la verdad. No sé si fueron a verlo, a conocerlo. Quedó muy lindo el monumental. Muy lindo. Sacaron toda la pista de atletismo que estaba al pedo ahí. Sacaron las plateas hasta abajo, cerquita. Hubo un aro de LED en las tribunas. Impresionante quedó. Muy linda. Yo no soy fanático, lejos de ser fanático, pero de vez en cuando me gusta ir a la cancha y la verdad que se disfruta en un estadio de esa magnitud. Bueno, llegando casi la 9 de julio, bueno, acá tanto izquierda como derecha tenemos a la famosísima Villa 31. Miren lo que es. Han hecho ese edificios tremendos, ya no es nada así, cosas no revocadas. Miren los edificios,
las aberturas que le ponen, no, es una locura. Hay partes que sí, todavía, sí, precarias, pero hay un par de edificios que tremendo. Igual el gobierno tiene la intención de urbanizar esta villa y bueno, ya se han creado varios edificios. No llegué a grabarlos, pero bueno, se crearon varios edificios donde ya la gente estaba viviendo ahí y dejaron, como decir, los ranchos que habían armado. Igual es difícil erradicar tremendo monstruo que ya está instalado, pero bueno, la intención esta pareciera. Bueno, llegando a la 9 de julio, vamos a ver con qué nos encontramos. Pareciera que está tranqui, che. Pareciera que está tranqui, así que gracias a Dios vamos a poder circular en paz hasta destino. Te diría que tranqui, no, más tranquilo normal. Viene el flujo de autos, esto no es normal para el 9 de julio. A la 1 del mediodía siempre suele estar mucho más cargada y hoy estamos circulando de lujo, así que bueno, excelente. Ahora vamos adelante porque acá en la 9 de julio hay un espacio especial para las motos que paran un poquito más adelante de los autos. Acá lo ven. El espacio exclusivamente para las motos. Están todos los amigos mensajeros que están laburando a full como corresponde. No se adhieren al paro. Hay que laburar, viejo. Yo tengo que en Avenida Córdoba doblar, así que vamos a empezar a tirarnos un poquito para la derecha. Si no me la van a reponer después. Acá hay que andar con mucho cuidado porque es realmente un bardo del tráfico acá, en el centro porteño. Entre los autos y las motos de mensaje también que andan rápido, entre los autos, si ya tiene un accidente es grande. Así que bueno, vamos con cuidado. Acá ya venimos a Avenida Córdoba. Bueno, por suerte no me tuve que meter en el lado del quilombo. Por este lado creo que va a estar retranca. Así que excelente. A pesar de ser un quilombo, me gusta andar por Capital. Tiene ese no sé qué, que bueno, de alguna manera es lindo para venir en moto. En auto no, en auto es un bajonazo. Pero andar en la moto por acá me agrada. Porque justamente no es que quedas tan enroscado en el tráfico como si viniera en el auto. Entonces bueno, como que se hace más llevadero. Bueno, ahí ya empiezan las puteadas. Uno que puteó al otro, no sé por qué. Pero bueno, normal. Mucha calma. Que la gente está con poca paciencia. Así que evitemos discusiones innecesarias. Manejemos con tranquilidad. Y con todos los sentidos activados porque bueno, es necesario. Acá tengo a los amigos, ¿ven? Tengo uno al lado, otro del otro. Vayan pasando entre los autos. Yo voy tranquilito. Ahí va, ¿lo tenés? ¿Ves cómo dobla? No, viene por el carril del medio y te dobla a la izquierda de la nada. Y bueno, si no venís atento, pimba. Se la puso. Al piso te tira. Por eso digo, hay que estar muy atento acá. La gente está colgada, muchas veces boludeando con los celulares. Es impresionante. El otro día en la Panamericana veía un auto que venía medio zigzagueando y digo, este viene con el celo. Cuando lo alcanzo, miro adentro del auto, estaba leyendo un libro. Ya es una cosa de locos. La responsabilidad que manejan algunas personas al volante. A mí me pasaba, no sé si les pasa a ustedes, a la gente que está andando en moto hace poco tiempo. Pero bueno, viste, venís en el auto, no te ponen un guiño. Sí, la podrás putear, pero no pasa nada, viste. Pero en la moto, esas cositas hacen toda la diferencia. Es no ponerte un guiño, no te avisan, te encierran, te tiran al piso y te puedes lastimar muy fuerte. Entonces, bueno, ahí como que te das cuenta lo mal que manejamos. Y bueno, eso también me ayudó a yo, cuando agarro el auto,
manejar mejor, justamente, en función de lo que yo vivo cuando me subo a la moto, manejar mejor, ser más consciente cuando agarro el auto. Porque la verdad somos medio desastre acá en Argentina para manejar. Bueno, ya estamos cerquita del lugar donde tengo que ir a una escribanía ahí, hacer unos trámites, unos papeles. Así que ya estamos llegando casi. Re bien hicimos, ¿eh? Sí, ya estamos casi llegando a la escribanía. Tendría que buscar un estacionamiento, che, porque hoy, la verdad, no sé si me convence mucho dejar la moto en la calle. ¿Qué sé yo? Voy a tratar de buscar un estacionamiento cerquita ahí del lugar donde tengo que ir y la largo ahí a la Huntercita, pobrecita. Encima me traje el cobertor de tanque, que bueno, no quiero que me la afanen también en la calle. Así que vamos a ver si encuentro algún estacionamiento cerquita. Lo meto, si no tendré que ver qué onda. ¿Pero es por acá? Sí, es esa calle de ahí. Ahí va, ahí hay un estacionamiento. Sí, lo voy a dejar ahí. Voy a dar la vuelta a la manzana y lo voy a dejar ahí. Porque acá, déjenme ver, no hay nada. Nada de nada. Hay que ver si puedo pegar la vuelta fácil por ahí, che. ¿Esta qué es? ¿Avenida qué? Avenida Corrientes esta. Sí, yo creo que acá Mira, la avenida Corrientes salimos. Fue donde el Obelisco, los teatros. Qué hermoso que es acá. Qué hermoso que es la avenida Corrientes, la verdad. Muy linda la avenida Corrientes. Bueno, sí, voy a tratar de buscar ese estacionamiento que estaba ahí una cuadra antes. En la escribanía. Acá en esta no voy a poder doblar porque es contramano. En la próxima que pueda doblar, voy a mandar para la izquierda. Las luces se encienden en calle Corrientes. Buena. Más perra para cantar. Vamos, amiguitos. Hola, la rubia, como miró. ¡Epa! ¡Qué mirada! Salimos todos los muchachos. Creo que el estacionamiento que había visto era el que está allá, en la otra cuadra. Ahí vamos a dejar la gentercita sana y salva. Me quedo más tranquilo, que está en un lugar cerradito y ya nadie jode. Hola, ¿cómo va? ¿Eh? No tengo lugar para moto. ¿Ah, no? ¿Ni un rinconcito, nada? Gracias. Bueno, nunca la vi. No tienen lugar para moto en un estacionamiento. Nunca la dejo en estacionamiento y cuando la quiero dejar no hay lugar para moto. Bueno. ¿Cómo? ¿Acá al lado? Ah, gracias. ¿Dónde? Ahí. Ahí al lado, gracias, chicos. Bueno, acá al lado teníamos entradita teníamos para las motos, así que va que va. Hola, ¿cómo le va? Buen día. ¿Dónde puedo dejar la moto? Acá. Ahí va. Bueno, ahí va. Acá sí me aceptan dejar a la Huntercita, pobrecita, que me la discriminaron en otro lugar. ¿Cómo la va a tener estacionamiento para moto? Nunca vi esa. Bueno, así parece que se manejan en ese estacionamiento. Bueno, muchachos, muchas gracias por acompañarme. Me voy a hacer el trámite. Y bueno, buenas rutas como siempre. Que tengan buen día.